Imagine, mkul la vidéo ara d-tekriḍ ad tpubliyiḍ seg Temu, ad k-d-yefk 40 euros. Yiwet la vidéo, 40 euros. D acu kan, ilaq ad tdipasi 30 secondes, u ad ilint deg-s kra n les conditions. Les conditions-agi, d ayen isehlen akkit, ulac akk lḥaǧa compliquée. Ad publiyeɣ tura zdat-nwen snat neɣ tlata les vidéos, ad twalim s wallen-nwen belli d ayen isehlen. Iḍelli twalam akkit imi d-rutiriɣ lṣuld-nni-inu, i yellan akken dagi, rutiriɣ-t-id. Umbeɛd iḍelli dagi yella zéro. Iḍelli publiyeɣ yiwet la vidéo, ad ak-fkan-iyi-d 40 euros. En attente, akka 2 jours neɣ ad d-kecmen ar disponible, ad t-id-tjebdem. Tura, i awen-d-sekneɣ amek ara tpubliyem les vidéos deg lprogram-agi. Donc, asma truḥem lprogram-agi influenceur, ad d-tawḍem ar dagi, nɛawen nessefhem-aken-d akk la vidéo iḍelli amek. Donc, ad textireḍ la compagnie dagi. Une fois textareḍ la compagnie, ad tessextireḍ anwa réseau social deg tesɛiḍ les vidéos-nni-inek. Izmer ad tpubliyeḍ da ma tesɛiḍ i tlata les vidéos, ad tpubliyeḍ i tlata. Dagi ɣer la présentation, ɣer akkit les conditions i yellan akkit. Une fois tfehmeḍ akk, c'est bon. Ad truḥeḍ ɣer deuxième étape, ad d-tawiḍ le lien les vidéos-nni-inek. Nekk la vidéo-nni-inu i wen-d-publiyeɣ iḍelli deg TikTok, publiyeɣ-tt deg Instagram, rniɣ-tt deg YouTube. Donc, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ les liens-nni merra, ad ruḥeɣ ad t-ceyyɛeɣ i Temu. Ad truḥem ar dagini, envoyer le lien, soit dagi, soit i usawen-agi. Envoyer le lien. Ad k-d-teffeɣ la fenêtre-agi, TikTok, YouTube, Instagram. Ma tesɛiḍ yiwet kan la vidéo ad txedmeḍ, ma tesɛiḍ i tlata, ceyyeɛ-iten i tlata. Donc, ad zwireɣ deg TikTok. Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ la vidéo, le lien, copier. Donc, ad ruḥeɣ ar dagi, ad t-koliɣ. Envoyer. Ad ixdem akka, envoyer avec succès. Ad t-koliɣ. Ad s-xedmeɣ envoyer. Envoyer avec succès. Ad d-awiɣ le lien. Coller. Envoyer. Envoyer avec succès. Voilà, atta tlata les vidéos-nni i publiyeɣ tura. Ad tvérifier Temu, ma llant les conditions i ilaqen, chaque la vidéo ad d-tefk fell-as 40 euros. Voilà, c'est pas compliqué. L'essentiel, win yesɛan kra n usteqsi, ad t-id-yeǧǧ commentaire, ad s-d-répondiɣ am yal tikkelt. Tanemmirt-nwen, ar tufat.